Ha deixat los gourmands entà la nostra emissió do dia que parquei en Biarn entà una receta particular. En passeiam do costat de Garros e de Buiu, dos charmantots vilatges biarnès, que he descobert una receta tradicional que vau partagiar. Entà d'acorar que cau los ingredients aquestes. Après haver secat la terra e extremat caiaus e impuretats au sedàs, de segur que mesclam les argeles. Avisat per 2 parts d'argile ocre, 1 part d'argile blanca, magnifique, sablet, d'indrine, pas trop, que hem un petit putz et qu'incorporam l'aigua, a plaser. Et endavant, entà mesclar, dinca haver una pasta. Entà la seguida de la receta que calerà ditejar e deixar anar la vostra imaginació. Que cau fai sonar un objecte sus una rodeta. Hop, a tau. Abans de deixar secar. E hort important, lo cose, segon la grandor do hur que cau contar 2 o 3 dies et de segur tout au rec de boès. Una setmana après, un cop lo hur ret que desenhornam. Et aquí le résultat, la recette traditionnelle de la terraille de l'espace muséographique de Garros et de Buiu.